Azul, ansuf yes-wen ɣer srid akini, anda ara wen-id-nawi karambolage, daymen yeɛreq-iyi amek ara d-iniɣ karambolage. Bɣiɣ kan ad wen-id-awiɣ belli yebda tura akka ciṭuḥ, mazal ad s-nini 10 ar 4 n ssaɛa, imahat ad yeddebloki complètement la situation. Bdan niqal leḥḥunt kra n tkeryas, meɛna rzan-d les services, l'APC, la protection civile, ttemɛawanen akkit dihin deg umkan, anda diɣen la gendarmerie tbedd bac ad kul yiwen ad irrespekti, ur ttemdeggaren ara, ticki ara tili la sécurité, donc kul yiwen yettrespekti. Akka tettwalim mazal yella lblokaj, ɛla kulli ḥal, deg umkan. Mi tura ssrabes n l'APC neɣ les ponts et chaussées, la direction des travaux publics, neɣ ur neẓri ara anwa exactement, akked la protection civile, ttemɛawanen dihin bac ad dégagin amkan akken ad ɛeddin, axaṭer inɣel-d zzit. Inɣel-d zzit deg umkan, donc plus diɣenni yella ddjaj yerẓen. Neẓra kan belli llan deux blessés, deux blessés légers i ɣ-id-nnan deg umkan. Bon, sous couvert de l'anonymat akken qqaren. Il y a deux blessés légers. Wwin-ten, évacué-ten ar l'hôpital, mais le reste, c'est uniquement matériel. Waḥed n rebɛa tkeryas i yettwatucin, yiwen ukamyun, amek i d-teḍra, d yiwen ukamyun i yettucin la rampe-nni de sécurité, neɣ amek i s-qqaren, ar tama-yin, umbeɛd akken tt-yettuci, yejbed iman-is, terra-t-id la rampe-nni ɣer tlemmast n ubrid, imi t-id-terra, ilḥeq yiwet tkeṛṛust, yiwen ukamyun itbeɛ-d deffir, yekcem, voilà, hadi hiya, d la gendarmerie d-itteddun ar dawsar-agi bac pour éviter ur ttuxamen ara, ur ttblokin ara mliḥ complètement la circulation. Donc voilà amek i teḍra, wa yettemyewwat d wa, umbeɛd llan sin ikumyan, yiwen wwin-t, ma d wayeḍ tura ad ten-id-dégagin dihin deg umkan, ad ten-id-dégagin, ad uqmen, voilà, umbeɛd ad tserreḥ la circulation, ma yebɣa Rebbi, ma llan wid ma yellan la circulation akkin i ɣ-id-yettwalin, ilaq ad ẓren belli ur ttɛeṭṭil ara, ad dégagin kan akamyun-nni, atan yewweḍ-d yiwen ukamyun ar tama-yin d azeggaɣ, d winna i d-ijebbden ikumyan-nni, yessufuɣ-iten ar tama-yin, imi ara t-yessufeɣ la protection civile waqila wihinna, ad ten-yessufeɣ ar tama-yin, umbeɛd, neɣ ad ten-yerr à côté, sur l'accotement, umbeɛd dinna zemren ad uqmen, ad dégagin la route, ad ifak kan ukamyun-inna, ad dégagin yiwen ukamyun, mazal sin ikumyan myuṭṭafen wway gar-asen, umbeɛd ad wen-id-nawi ttṣawar-nsen, amek i teḍra, umbeɛd ad d-twalim amek i d-yeḍra winna-t akini. Donc tella la circulation ar deffir, tuqem, tebluki, mazal-itt tebluki. Niqal serrḥen i kra, lweqt ad d-yaweḍ ukamyun-inna. Tura normalement ad iserreḥ. Nekkni ad nruḥ ad neqqim i tili, ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ. D iṭij, qerriḥ yiṭij, qerriḥ diddi, qerriḥ diddi, qerriḥ yiṭij. Ad nɛedda seddaw tzemmurt akini. Ad nɛedda seddaw tzemmurt, ad d-nṣewwer mebɛid kan akka kan. Pour ne pas froisser, nseyya, ɛla kulli ḥal ad nqerreb ar dihina. Nnan-d ṣewwer, y a pas de problème, mais mačči d yiwen ad s-tṭelbeḍ ssmaḥ, ilaq ad s-tṭelbeḍ i lɣaci, ilaq ad s-tṭelbeḍ i ssrabes, ilaq kul yiwen ilaq ad as-tdemandiḍ bac ad k-iserreḥ ad tṣewreḍ. Tuɛer la presse ɣur-neɣ, la presse ɣur-neɣ tuɛer. Llan wussan ad truḥeḍ akka, cfiɣ yiwen ubrid, yeɛni bac kan ad teẓrem, yiwen ubrid xedmen une foire, am tin i d-nwala ṣṣbeḥ-a dihin deg winnat. I la foire-nni yella yiwen yesserbay latay daxel uqiḍun, d latay, latay, mačči d kra, mačči d nucléaire. Dɣa ruḥeɣ ɣur-s, amer ur s-ṭlibeɣ ara kan ad ruḥeɣ ad ṣewreɣ, u xlaṣ, akken qqaren ddez mɛahum. Non, nekkini, par respect, ruḥeɣ ɣur-s, nniɣ-as, ma maɛlic ad d-ṣewreɣ latay-akini. Yenna-d, awa, xaṭi, xaṭi. Nniɣ-as, acu? Yenna-d, "Awa, memnuɛ." Yenna-d, "Ṣewwer ayen k-iɛeǧben, ḥaca latay-nni ur tettṣewwir ara." Xezzer tura, akken s-nniɣ kan ad ṣewwreɣ latay-nni, iɣaḍ-it lḥal, mačči iɣaḍ-it lḥal, yugad neɣ ikukra, yuqem. Ẓriɣ d acu i yelḥan deg uqerruy-is, yenna-d, "Ala, awa, xaṭi ur ttṣewwir ara, ur ttṣewwir ara latay." Umbeɛd nniɣ-as, "Ini-yi-d acu ɣef ur ttṣewwireɣ ara, nekk d ajurnalist, ad ṣewwreɣ, ma tsallic, aql-ak public dakini, ttwaliɣ-k tessewwayeḍ latay dakini, ad ṣewwreɣ amek ma zeddig, ma ayen, tura imi d-tenniḍ ur ttṣewwir ara, seg meckuk latay-inek." Nniɣ-as, "Ẓriɣ," nniɣ-as, "nekkini ad t-id-hedreɣ, ad s-iniɣ," nniɣ-as, "bɣiɣ ad ṣewwreɣ." Yugi ad iyi-yeǧǧ ad ṣewwreɣ, ça veut dire latay-nni-ines meckuk. Nniɣ-as, "Nekk normalement ad iyi-d-tiniḍ ha-t-a latay-iw d lɛali-t, et cetera, et cetera, et cetera." Ad t-id-icekker, c'est l'occasion, fkiɣ-as l'occasion ad d-ihder ɣef latay-ines. Umbeɛd ixẓer, ixẓer, iwala d ṣṣeḥ. Acu ɣef, mi akka l'Algérie, ad s-tḍelbeḍ kan kac ḥaǧa, ak-yini memnuɛ. Beɛd ad s-tiniḍ anda-t memnuɛ, akkin, sefhem-iyi-d d acu d memnuɛ, d acu lqanun i s-id-yennan, d acu, ur k-id-yettawi ara, akkin, nekkni akka i d-nnan. Amek akka i k-id-nnan? Ini-yi-d memnuɛ, parce que, yeɛni, mi ara taweḍ ar tin n ṣṣeḥ, ad ruḥeɣ ad déposer plainte neɣ ayen, ay, ma ahat ad t-id-rebḥeɣ, ad demandiɣ des dommages et intérêts, mi ara tettɣawal la justice ɣur-neɣ, temtem, en urgence, c'est comme ça, sinon tḍeggɛeḍ-iyi une journée, ilaq, il faut que tu payes. هذه هي. Bon, lmuhim, wwiɣ-awen-t-id wakini anda c'est délicat bac ad nexdem le travail-nneɣ de journaliste, nettkukru daymen, bon, mi ara d-nṣewwer akka mebɛid, ayen-at, bon, ulac min d-iṣewwren tamurt, ṣewwer tamurt, voilà, tecbeḥ tmurt, akka tettwalim dakini. Ttwaliɣ-ken rebɛa yid-wen, tanemmirt-nwen a wi k-id-yekkan. Ur ẓriɣ d acu, ma tfehmem. Nhedder-d ɣef le carambolage akini i d-yeḍran dakini, berra n temdint n Tizi Wezzu. Ma tessnemt ubrid akini, donc, d winna i icudden akka, teɣleq, teɣleq ar tamayin, plus diɣen ixeddmen les travaux i tamayin. Ass-agi wid d-iɛeddan syakini ad cfun. Voilà, mais c'est un accident bête. Amek i yeḍra l'accident? Nniɣ-awen, ad wen-t-id-ɛiwdeɣ kan, ma tebɣam ad wen-t-id-ɛiwdeɣ. Amek i d-yeḍra l'accident? Yeḍra-d yiwen ukamyun d amecṭuḥ, ɛni yeddubli neɣ amek, yeddubli akamyun nniḍen neɣ amek, amek i d-teḍra. Lmuhim, yettuci la rampe de sécurité-nni ubiṭun, umbeɛd tinna terra-t-id, yettuci-tt kan akka ciṭuḥ, terra-t-id, am ticki iruḥ ad iddirapi, umbeɛd yewwet yiwet tkerrust, takerrust-nni tewwet tayeḍ, deffir akamyun nniḍen yekcem-d deg-s, iruḥ yefrini, yekcem-d deg-s ukamyun, akamyun nniḍen yekcem-d deg-s, wa ikeččem deg wa, umbeɛd ḍran rebɛa tkeryas, yiwen, c'est un bus d amecṭuḥ, akk diɣenni tlata ikumyan waqila, tlata ikumyan i myewwaten deg umkan, umbeɛd ça a provoqué ayen akini. Steqsaɣ yiwen la protection civile, nniɣ-as imi ahat waḥed n 2 swayeɛ akini tellam dakini, yenna-d nekkni imi d-nuzzel ad névacuer, newweḍ-d ar daki névacuer deux blessés, yenna-d nruḥ-d ɣef 9 i nella dakini, ɣer 9 heures. À 9 heures, xeẓrew tura acḥal ssaɛa, ur ẓriɣ ara acḥal ssaɛa. Yenna-d à 9 heures, il est, attan 11h37, xeẓrew tura 2 swayeɛ d nnefṣ, ass-nni 2 swayeɛ d nnefṣ, ihi yella wayakini. Donc, voilà, amek i d-teḍra, c'est un accident i d-yeḍran. Heureusement, deux blessés légers kan, des dégâts matériels, d aya i d-yellan, lḥemdullah. Lḥemdullah, ssalamat akken qqaren, donc tettwalim-d akka mebɛid. Je suis désolé, j'aurais bien voulu ad qerbeɣ dihin, ruḥeɣ-d f uḍar i temdint n Tizi Wezzu, ad deffir akini. Ruḥeɣ-d f uḍar, tura ad ɛeddiɣ ɣer Bni Dwala, la gare n Bni Dwala, syenna ad rekbeɣ, ad ruḥeɣ ɣer temdint, ma yebɣa Rebbi. Tanemmirt-nwen, sfehmeɣ-awen-id, fkiɣ-awen-id à peu près d acu yellan. Ad qerbeɣ kan ciṭuḥ ar dihina, umbeɛd ad neḥbes le direct akini i d-newwi srid deg umkan. Qqimet tettwaliwet-d Kabylie News Télévision, ticki yella akka un événement, ad ken-id-nxebber deg umkan, ma nessaweḍ, ma nezmer, ad ken-id-nxebber deg umkan, wa teẓrem exactement d acu i yeḍran. Donc, voilà, c'est un accident, un accident malheureux i d-yeḍran, d ayen i yeǧǧan, voilà, ikumyan, wa yekcem deg wa. Atna ad qelɛen, twalaḍ amek i ttɣawalen. Dayen, serrḥen-asen, tura serrḥen la circulation, voilà, serrḥen la circulation. Donc, wi llan ar deffir, ṣebret kan ciṭuḥ. Tura ad tserreḥ, c'est une voie, ɛla kulli ḥal, iwumi ara serrḥen. Mais ça va, ad tserreḥ la circulation. Bdan leḥḥun, c'est une bonne chose, voilà. Kul yiwen ixeddem, srabes n l'APC neɣ les travaux publics, rzan-d ar wemkan anda i mesḥen akk zzit, mesḥen ddjaj i d-yeɣlin pour éviter diɣen un nouvel accident. Voilà, donc serrḥen-as-id i wemkan, dayen, dégagen ikumyan-nni, wwin-ten, ikumyan-nni wwin-ten, normalement, dayen, dégagen ikumyan. Ma tebɣam ad nṣubb tama d akessar, ad awiɣ kan akka, d acu ur d-tettwalim ara, tettwalim kan leḥḥuɣ, ad tettwalim iqejjiren-iw leḥḥun. Tebda tdégager, qwan ikumyan, saki akkit, parce que akken teẓram, la voie-akini, qqaren-as la voie d'évitement, neɣ amek i s-qqaren akkenni diɣenni. Ikumyan syaki kan i s-traversin, ur sɛan ara lḥeqq ad kecmen ɣer temdint. Ur zmiren ara ad kecmen i temdint, ḥaca deg yiḍ imi ahat semmiḥen-as akkagi. Mais sinon, twalam d ikumyan mačči d kra. Ikumyan akk syaki ttɛeddayen, ttawin-d kul yiwen sselɛa-ines, kul yiwen la qualité n sselɛa-ines. Donc yelha leḥder. Tura akkagi dakini, c'est difficile parce que kul yiwen ad idegger, ad yebɣa ad iɛeddi, il y a une seule voie. Yezmer lḥal, lmeḥal ad ilint des frictions. Atan llan des bus ar deffir, llan aṭas n leḥwayeǧ, donc voilà. Voilà, d wakini. Tura ça commence à se dégager, normalement c'est dégagé. Akka dqiqa snat, ttserriḥen akka ciṭuḥ. Tura akka dqiqa snat, ad sen-serrḥen, ad telḥu la circulation, ur kunwi tqelliqet ara, tettwalim-d akka srid deg Tizi Wezzu, la rocade, qqaren-as la rocade i s-qqaren takini, la rocade, i wen-id-newwi ttṣawṛ akini, anda tebluki la circulation akini, imi ahat di 8 d asawen i tebluki, 8:30 à peu près i d-yeḍra l'accident akini. Heureusement, il y a deux blessés légers bark. Voilà, lḥemdullah, salamat, ma le matériel llan ikumyan ixesren, enfin, kulci, mbeɛd ad t-réparin, ayaki zemren ad t-réparin, il n'y a pas de problème. L'essentiel, bnadem ma yeslek, ma yeslek bnadem, c'est l'essentiel. Tettwalim mazal tebluki la circulation ar deffir. Llan wid i d-isɛeddayen la ville imi slan s wayakini, wid ur yeslan ara, ilaq ad ẓren belli la rocade pratiquement teɣleq tura akkagi, même akkagi ad as-serrḥen, ça va prendre du temps bac ad dégager akkit. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Rziɣ-d ar wemkan bac ad ken-id-xebbreɣ pratiquement minute par minute d acu i yellan dakini. Donc normalement tura ad tdégager la circulation. Voilà, normalement ad tdégager, ad lḥun. Il y a camion-nni, winat, de dépannage i d-yerzan ar dihin, neɣ la protection civile, ad ssirden kan amkan s waman, umbeɛd ad serrḥen i la circulation, ad telḥu normalement, c'est bon, normalement, wid yellan ar deffir ur tqelliqet ara, ṣebret kan ciṭuḥ, tura leɛtab qrib ad ifak, voilà, il faut apprendre à supporter. Akka tettwalim ikumyan akk syaki i ttɛeddayen, les poids lourds, les poids lourds akk syaki i ttɛeddayen, axaṭer c'est interdit les poids lourds i tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, akken teẓram, mačči ḥaca timdint n Tizi Wezzu, d timdinin nniḍen, ḥaca pendant les horaires de livraison i sɛan, neɣ ma fkan-asen une autorisation, il faut une autorisation i wayakini. Aql-i qqimeɣ i yiṭij, ugadeɣ kan ad iyi-iwet ar tqerruyt, surtout nekk d aferḍas cwiya ar deffir. Mais tura akka dqiqa neɣ snat ad tserreḥ la circulation, ttwaliɣ normalement la gendarmerie atna ad serrḥen, ad serrḥen imi ssarden dinna. Donc normalement tura ad tefteḥ la circulation bac ad lḥun ikumyan akka i tettwalim. Bloqué, bloqué akkagi tura, imi tewweḍ Imi tewweḍ ama d Wad Fali neɣ Draɛ Ben Xedda, le blocage la route à cause de l'accident akini. Ad nettmenni kan ur d-ttuɣalen ara, il faut faire attention. Ladɣa wid inehṛen ikumyan, d nutni i d lmuṣiba tiswiɛin, axaṭer ur ttarran ara ddehn-nsen, umbeɛd ça donne akkagi des problèmes. Nettraǧu, nettraǧu ad tserreḥ la circulation bac ad wen-t-id-nini, parce que llan wid yellan ar deffir ur ẓran ara qu'est-ce qui se passe. Voilà, tzemrem ad d-twalim akkagi en direct belli bien qrib ad as-serrḥen, qrib ad serrḥen. Atan dihina, mazal ciṭuḥ ad dégagin kan yiwen ukamyun. Yella yiwen ukamyun azeggaɣ, donc unnat, akamyun-ina, donc de dépannage, ad yejbed kan akamyun-ina azegzaw yellan deffir-s, ad t-yejbed, ad t-yawi ɣer tama-yin, umbeɛd dayen, tamsalt tefra, tamsalt tefra, zemren ad ɛeddin. D'ailleurs, akkagi déjà ttwaliɣ bdan ttserriḥen-asen, ncallah d talwit fell-awen akkit wid i d-yellan deffir akini, ma yella ur tt-ẓran ara, inwet-asen belli ça va bientôt se débloquer dakini di la rocade, la rocade, rrif le pont-nni n Bni Dwala, la gare-nni n Bni Dwala ixedmen dihin. Dayen, idégagé ukamyun-nni, tura serrḥen i la circulation, voilà. Normalement, c'est bon, normalement, c'est bon. Atan serrḥen i la circulation, tura ad bdun ad ttemsazzalen, ad uɣalen ar umsizzel, dubli akked dubliɣ. C'est ça, d taki d la circulation automobile. Tura ad bdun, kul yiwen d acu i ixeddem dakini. Wa ad yazzel, wa ad iruḥ s leɛqel, wa ad isterǧeɛ. Normalement, c'est bon, hein. Normalement, tura tserreḥ la circulation, bdan ttserriḥen, imi walaɣ akamyun i d-yewwin, amek i s-qqaren, voilà, yewwi-d alim, wwin-d alim, aṭas i d-yettawin alim, ha. Tettwalim ikumyan akini, d alim, wwin-d alim, ttawin-d alim, parce que aṭas ifellaḥen n dakini di tmurt n Leqbayel ur ttḥuccun ara tura, ttaɣen-d alim, xas ɣlay, ad t-id-aɣen, alors que mi ara ḥuccen igran, ad d-awin leḥcic, ad d-awin ayen ilaqen, wa ad ḥarben ɣef tmes, wa ad uqmen, tura ttaɣen-d la facilité, xas yesɛa lmal neɣ yesɛa ayen, d acu i xeddmen, ttaɣen-d alim. Ad d-aɣen alim, akka tettwalim, alim, ttawin-t-id ar Lwad Ɛisi, ttawin-t-id akkit, ama Sidi Ɛisa, ama, ça dépend, lǧiha akini n Bwira, dinna i d-ttawin alim, akkagi, znuzuyen-t dagi Lwad Ɛisi, ifellaḥen yettṛebbin lmal, surtout lmal abeqri, voilà, lmal ameqqran, lmal ameqqran. Donc, atan tserreḥ-d la circulation, tserreḥ la circulation. Voilà, prudence voyage. La prudence voyage, il vaut mieux ad tili la prudence. Donc, akkagi, ddut-d yid-i, ad nruḥ arma d dihna, ad tserreḥ la circulation, ad naweḍ ar tama-yin, ma nufa nesteqsa-d abɛaḍ, mulac, ad neḥbes, neḥbes aynat. Voilà, dayen, dayen, teddégagé. Tanemmirt-nwen, ar tufat.